Bütün gece içten içe Nisan için dua etti. Yurdal abi zehirlemişti bir kere Eşref'i. Eşref. İnsan olmasın. İstisna yapmaz mısın? Eğer ihanete acırsan acınacak hale düşersin. Saçma sapan konuşma Gürdal. Polis depoyu basmış. Tufanın olduğu depoyu mu? Evet. La kafayı yiyeceğim. Kim olabilir bu? Kim? Nisan. Emin misin? Evet ama belki o değildir. Ya polisle çalışırsa? Muhbirleri olursa? Lan ablamı nasıl yaptın?